Waut es Woarheit? Daut es waut jieda eena sikj haft jefroacht, ea dee es hia soo en dise Grupp nenjekomen, haft daut doa jeläst. Ha, ne Grupp, waut es Woarheit? 2024, Gott sei Dank, wie haben daut, wie haben aula jeläft bat 2024. Wäa emma dit hieren deit, du hast jeläft bat 2024 un veleicht väle woaren daut uk mol en 2025 hieren un veleicht uk soo wieda, wan Gott daut soo well. Väle froagen, waut es de Woarheit? Besonda en disen Moonat, waut es de Woarheit? Wie foaren irjentwua, sent Lichta oppjestalt, sent Wienachtsbeem oppjestalt, sent Jeschenkja, sent aulahaunt fa Leeda, waut gonen doonen aun Wienachten. Väle sent bloos Wienachtsleeda, eenje sent Jeburtsdachleeda. Woo fieescht du Wienachten, froag wie ons veleicht. Un woo fia ekj Wienachten? Dit sent aules Froagen, waut doa soo gonen doonen. Väle weeten daut nich mol, daut see de Froag haben, oba haben de Froag, wäajen see sent opp veschiedne Wäaj sent see veleicht aunjekomen. Veleicht foascht du spazieren, veleicht foascht du no diene Elren, veleicht foascht du, wua emma du hanfoascht, ekj weet daut nich. Oba ekj well sajen, dit es de gaunze Dezembamoonat, dit es ne Adventstiet. Dit es ne Adventstiet un veleicht froagst du, waut es dan Advent? Waut es daut noch? Es veleicht een hechret Wuat, waut fa mie uk mol framd wia. Un nu oba sie ekj dankboa fa waut ekj daut Wuat hab kjanen jelieet. Daut es ne Reedmoakstiet, daut es waut daut es. Väle moaken reed toom wajchfoaren, moaken reed toom Jastcamp haben, moaken reed toom Jeschenkja jäwen, moaken reed veleicht fa Lichtakjes aun Hus. Na jo, moaken fa aulahaunt reed. Oba werkjlich, wua wie sellen reed moaken fa Jesus kjemt wada. Daut es waut Advent saul bedieden. Daut es waut Advent werkjlich es. Wie moaken reed, wäajen de Herr kjemt wada. Jesus kjemt wada, hee kjemt de Sienje to holen. Un best du reed? Soo, daut es ne Reedmoakstiet. Dezembamoonat woat sea reed jemoakt fa veschiedne Dinja. Oba moakst du reed fa de Woarheit, waut de werkjliche Woarheit es? Dit es miene Froag aun die. Ekj well junt vondoag een jewesset metdeelen von Wienachten en mien Läwen. Waut wia Wienachten en mien Läwen? Na, aus een nata Jung, kaun ekj, von wua ekj mie kaun denkjen, dan stal ekj de Komm opp un dan freid ekj mie sea. Doa wieren scheene Jeschenkja benn sennen un doa wieren Candy benn sennen, Chocolates. Un de Lava Ritz, dee musten doa onbedinjt sennen. Dee jleich ekj soo sea. Ooda veschiedne Candy, Chocolates, ekj jleich, wan de Komm huach voll wia. Un dan doa noch groote Jeschenkja bie wieren. Daut jeef mie nuscht. Na jo, wia daut waut werkjlich de Woarheit wia, om waut Wienachten gonen deit? Well, hia sent hundade Meenungen äwa dit. Un ekj hab uk noch ne Meenunk un ekj jleew uk Bibelgrunt äwa dise Meenunk to haben. Un ekj well vondoag junt ieeschtlich metdeelen von woo mien Läwen aunfangen aus een nata Jung, aus Jugendjung un aus befrieda Maun un krakjt nu, Wienachtstiet. Waut es Woarheit? Well ekj de Froag stalen, waut es de Woarheit äwa Wienachten? Dit es de Froag. Na jo, soo aus ekj aul een bät haud metjedeelt, es ekj, dit es woo ekj aus nata Jung wia, dan luad ekj sea, daut doa wudd irjent waut en de Komm nenkomen, de Nikolaus wudd komen, dee wudd aulahaunt nämen. Daut es waut mie bie Jung wia enjepräacht. Un dan oba lota dan wort ekj en, na jo, daut wia nich Nikolaus, daut wieren miene Elren. Un oba meist well ekj daut leewa haben, daut sull de Nikolaus sennen, wiels dan wudd et veleicht noch dolla besonda sennen, aus wan miene Elren doa soo wudden Dinja nämen. Oba daut wia nich de Woarheit, daut doa Nikolaus wia, sonda jeef et nich. Un ekj well hia soo krakjt vondoag to die sajen, von wua kjemt daut häa, Nikolaus? Daut wia mol een Maun, hee heet San Nicolas, daut es woo dee heet, un von doa kjemt daut häa. Un Nikolaus, hee deed Jeschenkja jäwen, hee haud goot Jelt un hee jleicht noch mol Oame to beschenkjen. Un hee deed daut uk soo, soone waut doa knaup hauden, dan deed hee dee beschenkjen. Un von doa kjemt daut aula häa, daut dise Jeschenkja wieren. Kjemt daut nu von de Bibel häa? Nä, daut kjemt nich. Kjemt daut von de Woarheit häa? Nä, daut kjemt nich. Daut kjemt häa von een Maun, hee deed dise Dinja. Wia hee een Christ? Soo wiet aus ekj hab jefungen, dan wia hee nich een Christ. Oba hee wull goode Dinja doonen, veleicht rieekjt am daut dan too, daut hee wudd uk bie Gott aunjenäm sennen. Un daut es woll mäajlich siene Meenunk jewast, un es de Meenunk von väle Menschen. Un soo, dan, dit es waut passieet, ekj kaun mie soo goot bedenkjen, een Joa, dan hauden onse Elren sikj sea aunjestrenjt un hauden ons mol aula een grootet Schaup jekoft to Wienachten. Un doano, ekj go no de Bodstow un, jo, oba waut sent dit fa Schaups? Ekj well doch een bät plietsch, een bät kjikjen, waut ekj wudd han fa een Jeschenkj jekjräajen. Un doa kaun ekj mie nich jleewen, wie wudden soon Schaup jekjräajen han, daut wia too wundaboa. Ekj kunn meist nich mea trigj schlopen, wäajen ekj haud nu waut jeseenen un dan oba uk opp deeselwje Tiet feeld ekj mie schuldich, wäajen ekj wia ontru jewast un wia gonen kjikjen, aus waut ekj sull. Un dan wist ekj nich, nä, wua hab wie doano Jast jekjräajen un daut dee han soone Schaups metjebrocht, veleicht met äare Kjleeda, ekj wist nich gaunz jeneiw. Ekj wia een bät twiewlich. Un soo, dit wia waut ekj aus nata Jung wia. Ekj kunn nich aufluaren bie Wienachten. Nu, oba ha jie nu jemoakjt, wua mien Denkjen emma wia? Daut wia bloos aun de Jeschenkja. Daut wia nich aun waut de werkjliche Wienachten wia. Waut de werkjlich bedieden deed, de 25., waut dan soo to sajen wie fieren dan. Jo, daut, miene Elren deeden ons daut metdeelen. Dee säden ons uk gaunz kloa, waut daut sull bedieden. Jesus wia jebuaren. Dee säden mie daut, oba wua wia mien Denkjen, wua wia mien Kopp en dise Tiet? Wua wia mien Hoat en dise Tiet? Un daut wia nich bie waut daut werkjlich sull sennen. Wan dee uk noch veleicht eene Stund, 15 Minuten ons daut noch krakjt von vetalen deeden, ons daut väaläsen deeden, oba wua wia mien Denkjen? Daut wia gaunz aus, wua daut wia von een poa Doag, een poa Moonat ver daut wia daut aul bloos, waut woa ekj kjrieen dit Mol? Woa ekj dän Bicycle kjrieen, waut mie soo sea jankat? Woa ekj daut, dän Trakjta kjrieen, waut mie soo sea jankat? Woa ekj daut Truck kjrieen, waut mie soo sea jankat? Ekj muak nich reed, waut Jesus kjeem. Dise Tiet besonda nich, wäajen ekj wia too sea jefokust aun waut woat doa sennen. Miene Elren wieren soo sea, doa gaunz hanjejäft wia, wie motten rein moaken, wie motten besorjen, wäajen dise Jeschwista komen. Dee komen, de gaunze Hoff must aufjeputzt, rein jemoakt un toop jehoakt un daut must aules soo straum utloten. Doa must aules rein sennen. Wie hauden nich mol Tiet toom seenen, woo steit et en ons Hoat bennen. Dan wia ekj een Jugendjung. Un dan wia et dan, jleew nich fa Jesus, ekj well daut hia fuaz sajen. Jleew nich fa Jesus. Un dan kaust du die väastalen, waut doa dan wia. Wan et ieescht kjeem to de Heilje Doag, dan seenen see väl Jelt opp to stälen aus mäajlich, toom daut ekj wudd uträakjent fa de dree Heilje Doag toom Drinkj kjeepen. Dit es waut vondoag noch väl passieet. Un dit meent sent Heilje Doag. Heilje Doag. Doag, waut doa sellen heilich jefieet woaren, soo to sajen. Woaren dee heilich jefieet? Dit es waut en väle, väle Darpa passieren deit vondoag noch. Un doa meent fieren, doa woaren Wienachten. Na jo, de Kjinja sellen sikj uttoben, om daut dee nich lota woaren. Finjst nich en de Bibel, es nich de Woarheit. Daut es waut Jäajendeel von de Woarheit es. Daut es krakjt waut dän Fient butajeweenlich jefaulen deit. Daut dee woaren nich heilich jehoolen. Daut dee woaren satanisch jehoolen. Daut es waut dän Fient sea jefaulen deit. Drinkjich woat doa, Hurarie woat doa, väle onjeistliche Dinja. Jeschenkja, Klompes Jeschenkja, veleicht soogoa woaren see mol äare Frind aufwiesen, woo väl Jeschenkja see han äare Kjinja jejäft. Daut Joa ut, Joa derch sent see drock un sent wittich to äare Kjinja. Un dan nu eent soo, okay, nu hab wie een Jeschenkj jejäft. Ooda veleicht sajen see, wan du woascht schmock sennen, dan woa wie die een feinet Jeschenkj jäwen. Oba wan du nich woascht jehuarsom sennen, dan woat de Nikolaus die sprinjen. Sent Läajes. Elren, well wie opphieren met läajen. Dit es wua ekj uk oppwoss. Un dan befried wie ons, na jo, nu wia et aun ons. Nu, ekj deed uk, koft groote Jeschenkja. Daut Joa äwa wia ekj veleicht wittich un doll mank onse Kjinja. Un dan wort et ieescht kjeem to Wienachten, na nu, jo, un jo, kjikj, nu well ekj noch mea aufwiesen. Un woo sea wie onse Kjinja leewen. Un oba, un dan well wie dee noch von Jesus vetalen. Kjikj mol, woo leet mien Läwen. Woo sitt junt dit, wan ekj junt hab nu metjedeelt, woo mien Läwen jinkj? Sitt junt dit no Christlichkjeit? Daut nich soo, nä? Es junt nich krakjt soo? Ooda es junt aundasch? Ekj hop sea, daut es aundasch. Un dan kjeem de Tiet, wua ekj mie bekjieed. Dan kjeem dise Tiet, wua Jesus en mien Läwen ankjeem, 2017. Dan kjeem dise Tiet. Un dan funk ekj aun to froagen, waut es de Woarheit? Un ekj hop, du hast die dit uk jefroacht, waut es de Woarheit? Woo saul ekj disen Dach fieren? Un dan funk ekj aun, en de Bibel aun to kjikjen, woo saul et sennen, nä? Ekj kjikj, de dollste kjikj ekj dan, woo doonen aundre Christen daut, nä? Dee doonen uk Jeschenkja jäwen. Un dan haben see oba noch veleicht eene Famielje Aundacht zemorjes. Oh, dit wia je oba soo väl bäta aus von wua ekj rutkjeem. No, dit mott secha bloos de Woarheit sennen. Wie wieren zemorjes, hauden wie dan von de Bibel jewesset, wie fuaren to Kjoakj un hauden, dan docht ekj soo, oba ekj well nich de Jeschenkja krakjt aum 25. jäwen, wäajen ekj well han, onse Kjinja sellen doch dolla de Meenunk weeten, waut et wia. Soo, wie wieren dan dän 26., daut wia daut ieeschte Joa wia. Dan deeden wie dän 26. jeewen wie dan de Jeschenkja. Un dan oba dän 25., dan de Dach, dän gaunzen Dach äwa, morjen woa wie onse Jeschenkja kjrieen, morjen woa wie de Jeschenkja kjrieen. Oh, waut woat daut sennen? Papa, woat daut ons dit sennen? Papa, woat daut ons daut sennen? Woo jleew jie, wie doa denkjen? Daut wie goanich aun Jesus Christus, daut wie goanich aun Jesus sien Jeburtsdach denkjen, daut wie aun denkjen, waut woa ekj bloos kjrieen? Woa ekj mie han fein oppjestalt derch dit Joa, daut daut waut feinet Jeschenkj sennen? Daut es woo daut wia. Dan docht ekj soo, na, woa wie daut aunfangen ver däm, daut dee nich doa soo äwadenkjen, un dan deeden wie daut ver däm, dan deeden wie dän 22. Un dan dän 25., dan wia daut aun twee jebroaken, dan wia daut aules soo vedorwen, un dan wia daut Denkjen, wada goanich aun dän sien Jeburtsdach, waut et saul sennen. Dan wia daut aun, na jo, dit hab ekj jekjräajen, daut well ekj miene Frind wiesen, un, ooda veleicht nu wia daut aun twee jebroaken, un dan wieren see doa gaunz en twee, oba woo wia daut Denkjen dan? Wia nich doa. Un dan funk ekj mie de Froag aun to froagen, waut es Woarheit? Waut saul ekj miene Kjinja lieren en dise Tiet? Un nu well ekj junt sajen, woo wie daut nu doonen. Nu jlikj wie sea wajch to foaren, wua wie nich rom onse dietsche Menschen sent, wua wie dolla bloos auleen sent. Wie doonen väl mol, dan foa wie wua han, haben een Hotel jepacht, dan sent wie doa soo bennen, bloos dän Dach äwa. Wie foaren Heilje Owent, daut wie dan veleicht daut wia dan sent un, jo, dän Dach ver dän 25., dän 24., dan foa wie no een Stua, no Walmart, ooda no een Städ, wua see Kjieekjs moaken doonen. Un dan lot wie ons een sea jescheit, schmocken Kjieekj moaken, soo aus et mie wudd too dia sennen, äwahaupt fa mie to kjeepen. Waut mie veleicht wudd too schmock sennen fa mie ooda fa miene Famielje. Eent von de gaunz schmockste, baste Kjieekjs. Un dan lot wie doa soo oppschriewen, Happy Birthday, Jesus. Soo doo wie daut vondoag. Un dan foa wie dan doa no onsen Plauz, waut wie dan haben. Un dan, wan de 25. es, dan zemorjes, dan haben wie doa, saten wie onse Steela aum Desch, oba wie saten noch een Stool doa han fa Jesus. Doa soo aus Jesus met ons, wie wellen onse Kjinja daut nenpräajen, krakjt waut et sajcht en Matäus 28, doa soo Varsch 19, daut sajcht doa soo, daut hee woat bat aun Enj von dise Welt bie ons sennen. Hee es met ons toop. Un dan well wie daut onse Kjinja daut nenpräajen, daut Jesus es met ons toop. Un dan haben wie doa een Plauz, wua Jesus uk, wie denkjen eefach soo, kjikj, Jesus es hia met ons, wäajen de Bibel sajcht daut, wan wie dän doa nich krakjt seenen kjennen, oba wie weeten daut hee es met ons toop. Un dan präajen wie onse gaunz kjliene Kjinja daut uk aun. Kjikj mol, Jesus es vondoag met ons toop. Du hast äwahaupt nich mol veleicht daut Denkjen von Jeschenkja, wäajen doa sent kjeene Jeschenkja rom, wie haben kjeene Jeschenkja aun disen Dach. Wäajen wie wellen de Woarheit onse Kjinja aunpräajen. Daut dise Tiet saul nich aun Jeschenkja sennen, äwahaupt nich. Na jo, een Deel von junt woaren nu veleicht lud moaken, wäajen dee sajcht daut, dee doonen nich Jeschenkja. Ekj lot mie bloos die daut vetalen, woo wie ons Wienachten fieren. Un dan hast du von dise aule veschiednste Wäaj, hast du dan jehieet, un dan saust du kjikjen, waut es de Woarheit no de Bibel no. Wie wellen noch no de Kontext gonen von de Bibel. Wäajen wan ekj doa fuaz met aunfang, dan woaren see fuaz han aula Stopp jedrekjt un dan woaren seenen, waut de näakjste Thema es, ooda veleicht hia bloos fuaz rutgonen. Oba doawäajen well ekj die ieescht mol vetalen von woo wie daut auffieren. Un dan hab wie doa soo een scheenen Aufschnett von de Bibel. Un weet jie, ekj well junt nu aul Rot jäwen. Wie haben von morjen bat dän 25. hab wie 24 Doag, nich soo? Lukas haft 24 Kapitels. Daut es een sea scheena Wajch von morjen auntofangen un dan emma een Kapitel dän Dach derchläsen. Un dan bat dän 25. hast du daut gaunze Läwen von Jesus betracht. Un dan dän 25. dan vetal jie von jieda Aufschnett, waut jie haben jehaut enne Bibel. Un dan vetal jie dän Dach äwa von, un jie vetalen von aules, waut Jesus haft beläft. Dan sett wie doa soo un wie vetalen doavon, un wie haben doa disen Plauz opp fa Jesus, wua Jesus uk es. Un daut es soo wieetvoll, daut es soo scheen, dit doa soo to seenen, woo de Kjinja voll sent von dit Dinj. Wie haben derch dise gaunze Moonat hab wie von dit vetalt. Un nu, wan dis Dach es jekomen, de 25., dan kjikj wie gaunz sien Läwen derch, dan bekjikj wie daut, un dan seenen wie daut, woo wieetvoll, woo scheen dit es, waut Jesus haft jedonen fa ons. Un dan es doa kjeen Trubbel, daut daut Spältich es tweijebroaken, doa es kjeen Trubbel nich, daut onse Kjinja äa Denkjen bloos es waut, wua wie kjrieen fa Jeschenkja, dan denkj wie aun, woo scheen es daut, daut Jesus es jebuaren. Un dan lota es hee jestorwen fa onse Sind. Gaunz von 2 Joa aun un von 1 Joa aun weeten onse Kjinja, waut dit es. Ekj kaun mie noch soo goot denkjen, dan hab wie dit jrod soo een Joa aus dit jehaut un dan sent wie ieescht wua dän 28. sent wie em Restaurant un äten doa soo scheen, kjemt een eldra Maun soo bie ons Desch verbie un dan kjikjt hee onsen naten 6-joaschen Jung aun un dan frajcht hee: "Waut haft Santa Claus die jebrocht?" Un dan sajcht ons nata 6-joascha Jung, sajcht hee: "Wie jleewen nich aun Santa Claus, wie jleewen aun Jesus Christus." Dis Maun sien Jewessen, wan hee haud kunt doa to nuscht woaren, dee wia doa jrod to nuscht jeworden. Un ekj wunda, waut woat dis kjliena Jung nu bloos sajen? Un waut hee daut säd, daut wia een bät, ekj wia enjefroaren, ekj wist nich mea, waut ekj nu sull sajen, ooda nu schäm ekj mie meist, nu woat dis Maun sikj noch schlajcht feelen doaräwa. Oba waut fa eene scheene Auntwuat wia daut. Un doa steit daut, hee säd: "Oh, ekj hab soon un soon Trakjta jekjräajen." Weet jie waut, daut es nich de Woarheit. De Woarheit es, disen Dach fia wie daut Jesus wia jebuaren. Woo deist du een Jeburtsdach fieren? Weet jie waut, nu well ekj junt noch vetalen, woo daut bie väle Christen vondoag dän Dach un bie Onchristen dis Dach jefieet woat. See sitten doa un pludren äwa jan un pludren äwa dän un pludren äwa dän noch näakjsten. Dit es woo daut bie väle woat. Komen toop, han veleicht eemol veleicht een gaunz korten Aufschnett, wan äwahaupt, von ut de Bibel. Un dan äwent, dan pludren see un äwa jan, äwa dän, äwa jan. Un soo nu noch Jeschenkja, dan han see Lessa trakjen en dise Tiet, wäajen see meenen doch, soo aus daut sajen deit en ons wundavollet Wuat Gottes, daut see meenen, daut see doonen Jeschenkja jäwen wäajen waut see hia soo doonen dän Näakjsten jäwen, daut es soo aus wan see Jesus daut jejäft han. Soon Aufschnett finj wie en de Bibel, oba wan wie mol wudden kjikjen, waut es dit fa een Aufschnett, to wäm rät dee, wuasoo rät dee dit hia? Un dan woat onse Meenunk opp eemol endren. Un dan hab wie dise Lessa trakjen, hab wie uk jedonen. Un dan haud ekj mie veleicht goot aunjestrenjt, ekj haud opp iernst een sea jescheidet Jeschenkj jekoft. Un dan kjrieech ekj em Jäajendeel een kjlienet Dinkj, waut mie äwahaupt nich dankboa wia, waut ekj bloos wajchjelajcht haud, never haud jebrukt fa jehaut, un wia ekj doa veleicht äwa beleidicht. Dan ekj soo, dit es aules waut et aunhelt. Weet jie, wuasoo well wie soone Dinja doonen, waut ons noch veuasoaken Trubbel to jäwen? Well wie mol werkjlich Jesus sienen Jeburtsdach fieren? Wan wie woaren met Jesus toop dit doonen, dan woa wie een Säajen doarut kjrieen. Wie han von waut wie daut han disen Wajch aunjefongen, soo aus ekj junt hab metjedeelt, woo wie daut nu doonen. Wie sent soo jesäajent jewast. Wie han soon scheena Dach jehaut, daut es soo voll, daut ennaliche Hoat, daut wia jefelt. Doa wia nich dise ladje Städ. Un soo, nu well wie noch gonen kjikjen, waut sajcht ons de Bibel äwa dise Dinja. Jie seenen hia soo daut Bilt. Soo, ieeschtens woat doa soo jesajcht, daut Jesus kjrieech Jeschenkja, dee brochten Jesus Jeschenkja un von doa hab wie dit häa. Daut es wuarom wie daut doonen. Dan woa wie ons mol dise Froag stalen, wuasoo brochen dise Jeschenkja? Wia hia opp eemol noch eene Bediedunk hinja? Jo, doa wia eene Bediedunk. Gott deed met de Jeschenkja, waut dise Schopshoad brochen, deed Gott daut aul rutbrinjen, waut dit bediet, daut Jesus jekomen wia. Jie seenen daut hia soo opp dit Bilt soo hia Golt. Un doa es uk de Äwaschreft, waut daut bedieden deit. Un soo, daut sajcht doa soo, daut Gott, doa hia soo met daut sajen, daut dit wia een Kjennich. Gott haud dise Hoad jesajcht, waut von de Jeschenkja dee sullen brinjen. Gott haud dee jeschekjt, om dit sull eene Bediedunk jäwen. To dee Tiet, Golt wia eene Bediedunk fa een Kjennich, fa een Harscha, fa, well, nich een Harscha, oba fa een, daut wia uk aus een Rada. Golt wia, daut brinjt die Freidichkjeit. Wan du woascht Golt studieren, daut es soo wieetvoll, waut doa rutkjemt, waut de Bediedunk en Golt es, de Bediedunk fa daut, daut es, daut brinjt Freidichkjeit, daut brinjt die frie, moakt die frie. Daut es Prosperidad, ekj hab nu nich krakjt een Wuat, oba daut es, daut woat die moaken wieda wajch komen em Läwen. Daut es eene Bediedunk. Daut es waut dee dän brochen. Dee brochen dän uk Weiruak. Un ekj well noch eemol trigjgonen von Golt. Soo aus Golt, daut deed väastalen, daut hee wia een Kjennich fa de Juden, hee wia een Kjennich fa ons, hee es een Herr äwa de Herren. Daut es wäa Jesus es. Un daut säd daut aul fuaz. Dit es wäa daut wia wäajen dise Jeschenkja. Un dan Weiruak, daut bediet, daut hee wia, un dit, dee sent nu een bät soo Steena, oba daut haud een sea scheenet Jeroch, haud daut aun sikj. Dit Weiruak, daut bediet, daut sien Läwen wudd aundasch sennen aus aule aundre Ieed. Dit es mie soo sea leeftolich. Daut wia waut seetet, sea scheen rikjende Kjeen wia daut. Un dit deed uk bedieden, sien Deenst hia opp dise Ieed wudd aundasch sennen aus de aundre. Un ekj well junt een poa Biespels bloos jäwen von ut Gott sien Wuat. Ekj woa dee nich mol oppnämen, veleicht nich. Oba ekj well junt bloos sajen, waut de Unjascheet wia von am, no waut see jewant wieren. Jewant wieren, soo aus daut Matäus 5 sajcht, eene Tän fa eene Tän. Wan doa wäa jestolen haud, dan must hee daut säwenmol dobbelt trigjtolen. Daut es waut see jewant wieren, dise Menschen to dee Tiet. Dan kjemt Jesus, un wäajen hee een Weiruak wia, hee wia dit scheene Jeroch, dan säd hee, wan die wäa aun eene Bak schleit, dan hool de aundre han. Wan dien Fient die fluken deit, dan säajen am, sajcht Jesus. Wan die wäa well waut wajchnämen, dan jeff dän noch dän Äwarock too. Mol soo to sajen, wan die wäa well daut Foatich fuatstälen, dan jeff am noch de Creditcard, om daut hee noch kaun Gas fellen. Dit wia soo aundasch. Stalt junt mol väa, woo dee jewant wieren nu opp eemol, dis Mensch kjemt un dee sajcht, dit es woo du daut saust doonen. Hee fieet dise gaunze Lia aun. Kjikj mol, es daut nich een scheenet Jeroch? Denkj mol aun, wan du jestolen hast, un ekj hab jestolen, un ekj jleew, meist krakjt jieda eena, wäa daut hia haft mol jestolen. Wan du daut sust säwenmol dobbelt trigjtolen un dan veleicht noch goot Strof doafäa haben. Oba Jesus säd, ekj vejäw die. Daut schmiet ekj en deepsten Mäa un hool die daut never mea en Denkj. Waut fa een scheenet Jeroch es dit? Jie woaren noch soo scheene Jeschichten hieren, dise Grupp, wua jie woaren hieren von, waut haft jie Vejäwunk uk unja Menschen un waut Gott deit. Hee helt die daut never en Denkj. Un dan de Mieren, daut wia een scheen rikjende Eelj, daut sent soo Steena, oba dee opphetten un dan wia daut soo sea scheen rikjende Eelj. Un waut mie sea wieetvoll wia, äwa, wan du hia soo waut äwa nokjikjst, daut finj wie opp mearere Städen, waut de Mieren, wua see Jesus deeden dee äwajeeten opp dise eene Städ. Soo aus Matäus 26, dise Varsch 12, sajcht daut dan, indäm see dise Salw äwa mien Lief jegoten haft, haft see mie reed jemoakt toom Bejrafnis. Woarhauft, ekj saj junt, wua emma dit Evangelium woat jeprädicht woaren en de gaunze Welt, woat doavon jerät woaren, waut dise jedonen haft to äa Jedajchtnis. Soo, hia soo saul wie am woat reed jemoakt. Un dan sell wie noch eene Städ En Matäus 25:40 sajcht daut: Un de Kjennich woat auntwuaden un to an sajen: Woarhaft, ekj saj junt, aul daut jie eenem von mie, ooda von de jerinjste dise miene Breeda jedonen ha, daut ha jie mie jedonen. Soo, hia soo seenen wie daut nu, daut waut see doa soo han, waut wie hia woaren to de jerinjste doonen, daut ha wie to am jedonen. Von dit räd ekj ieescht, oba en disen Varsch well ekj noch nich krakjt gonen, oba ekj well disen Varsch hia eemol väaläsen, om daut ekj nich woa vejäten trigj to komen, no disen Varsch to erkjlären. Disen bruckten dee, toom wäajen waut see sikj om sikj Jeschenkja jäwen. Un oba wua Jesus, waut hee aum Kjriez henjen deed, dan hilden see am Wien han, waut doa soo uk wia met Mieren jemixt. Dan wullen see am daut jäwen, soo wia daut, daut dee aula no dän Kjriez han deeden. De Mieren, daut wia een scheen rikjendet Eelj, waut am wort äwa dän Kopp jegoten, waut am wort aunjeboden to drinkjen, waut hee doa aum Kjriez hunk, aun däm bettren Kjriez. Oba daut sajcht en de Bibel, hee drunk dän nich. Nu trigj no disen Varsch, waut ekj hia jrods haud jeläst. Un doa woat emma jesajcht, wan wie ons om sikj dan Jeschenkja jäwen, daut es, aus wan wie Jesus daut doonen. Un daut es, fa een Deel es daut es, oba von waut rät daut hia soo? Von een von de jerinjste. Von dee, woone doa see nich kjennen ons waut trigjjäwen. Weet jie, wan wie woaren mol läsen en Lukas, woaren läsen, doa soo Kapitel 6, Varsch 32 derch 34, sea wieetvolle Varsch. Doa soo woa wie seenen, wäm wie sellen waut jäwen un woo daut trigjkomen deit un woo, wie woaren daut hia soo mol eemol läsen, sea wieetvolle Aufschnett es dit hia. Un daut sajcht Lukas, Kapitel 6, Varsch 32 un 34, sajcht daut es dit: Un wan jie leef ha, dee junt leewen, waut fa Dank ha jie doafäa? Dan uk de Sinda leewen dee an leef ha. Un wan jie däm Goots doonen, dee junt Goots doonen, waut fa Dank ha jie doafäa? Dan uk de Sinda doonen daut nämelje. Nu kjikj mol. Wie jäwen ons om sikj Jeschenkja. Waut sajcht daut hia? Wan wie dee waut jäwen, dee ons waut trigjjäwen, waut fa Dank ha wie? Daut es waut de Sinda doonen. Sell wie nich een Licht sennen? Sell wie nich een Unjascheet sennen? Johanes Kapitel 1, doa soo von 1 wieda sajcht daut, daut hee wia daut Licht. Ieeschtlich sajcht daut, hee wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie am, un hee wia em Aunfank, daut wia von Jesus rät daut doa. Un dan sajcht hee, un hee wia jekomen, hee brocht daut Licht en dise Welt. Un wie sellen nu uk een Licht sennen, sajcht ons daut Wuat Gottes. Waut sent wie fa een Unjascheet von dise Welt? De Welt jeft Jeschenkja. Wua sent de Christen vondoag? Wua doo wie daut aundasch? Wie gonen krakjt soo met. Weetst waut dee sajen noch mol? Wan du krakjt no de Welt sitst, wan du krakjt soo läfst aus de Welt, un du deist de Dinja soo aus de Welt daut deit, dan best du bloos noch von dise Welt. De Unjascheet es, wan du ieescht nich mea soo läfst aus de Welt, du deist Dinja aundasch aus de Welt, un du rikjst aundasch aus de Welt, dan meent daut soo väl, daut du best nich von dise Welt. Nu well ekj die Moot toospräakjen, well wie aundasch sennen. Ekj weet daut du hast nu aul soone Sachen, aul väle han aul Jeschenkja enjekoft. Jeff dee fuaz. Saj, dit es fa Thanksgiving. Dit es een Dank jäwen fa daut du läfst. Ekj sie soo dankboa fa waut du hia best. Noch een, daut es goanich oajch Jeschenkja jäwen. Daut es scheen Jeschenkja jäwen. Jeff dee fa dien Jeburtsdach, daut jie sent dankboa, daut du hast noch een Joa mea hia jeläft. Well wie daut doonen? Well wie aundasch aus waut de Welt daut deit? De Welt, dee woat dän 25. Klompes Jeschenkja jäwen, dän 25. foaren see aula shopping. Well wie aundasch sennen? Wäajen de Bibel lieet ons daut, daut wie aundasch sellen sennen. Well wie Rum haben fa Jesus. Well wie nich Jesus doa en eene Doos han nenjestoppt, äwa däm waut wie ons dise Jeschenkja jäwen un aulahaunt scheen gonen veleicht han un veleicht scheen soo to sajen Wienachten fieren. Un oba nich mol Jesus sien Nomen soo rajcht woat oppjenant, äwahaupt nich woat oppjenant fa waut hee kjeem. Hee kjeem to waut, om aule Sinda raden, ons von dän Doot raden, wuatoo wie bestemt wieren. Waut Eva von de Frucht neem, dan säd hee, jewess woa jie stoawen. Jieda Maun stoaft. Wie sent doot, wan wie noch nich wadajebuaren sent. Woo weet wie, aus wie sent wadajebuaren? Wan wie gaunz secha sent, daut daut eewje Läwen en ons es. Oba ekj well die noch waut sajen, wan du jleefst, wie kjennen daut nich weeten, daut wie daut eewje Läwen haben, daut stemt. Wäajen dee sajcht en 1. Johanes Kapitel 4, Varsch 13, daut schrift ekj junt, dee jie aun dän Sän Gottes jleewen, daut jie weeten, daut jie daut eewje Läwen haben. Daut sajcht de Schreft bloos dee, dee aun dän sienen Sän jleewen. Soo, wan du sajchst, du kaust daut nich weeten, daut du daut eewje Läwen hast, doamet sajchst du bloos, du jleefst nich aun Jesus Christus. Un soo, woo woascht du dan Wienachten rechtich fieren? Woo woascht du dan sienen Jeburtsdach fieren, soo daut du woascht een Dach äwa aun am denkjen, een Dach äwa von am vetalen? Du woascht nich. Wäajen waut nich? Na, wäajen du nich wadajebuaren best. Dan woascht du bloos Jeschenkja, wäajen du hast daut nich, waut du Freid jeft. Du hast daut nich, waut du scheen jeft, dan motst du Jeschenkja jäwen. Oba wan du werkjlich aun dän Sän Gottes jleefst, dan woat die daut nich en Oolen woaren, dän gaunzen Dach äwa von Jesus vetalen, von de Dinja vetalen, waut hee jedonen haft, eefach om werkjlich sienen Jeburtsdach fieren, am huach häwen, Leeda sinjen, Happy Birthday sinjen to you, Jesus. Daut woat die dän gaunzen Dach äwa goot gonen. Onse Kjinja, dee sinjen dän Dach un Dach äwa, Happy Birthday to you. Dän gaunzen Dach äwa sinjen dee daut un wie freien ons soo doamet. Daut jeit, woat dän kjeenmol en Oolen, felt sikj soo. Un wie loten dän gaunzen Dach äwa Happy Birthday sinjen to Jesus. Un wie doonen daut uk väle Mol derch dän Dach sinj wie am een Leet un wie jäwen onsen Kjarpa bloos opp han, toom am veharlichen. Un wan wie wua räden doonen un Menschen sajen Merry Christmas, dan saj wie to daut emma trigj: Yes, it is Jesus' birthday. He died for our sins. Ooda daut es Jesus sien Jeburtsdach un hee storf fa onse Sind. Wan dee sajen freeliche Wienachten, dan saj wie dee de Woarheit, waut daut es, wan wie wua gonen. Un wie sellen aundre daut kloa to stalen, kjikj mol, Jesus, hee kjeem hia en dise Welt, om fa äare Sind to stoawen, daut wie een Rada haben, daut wie dise Freid doawen haben. Soo, nu well ekj die Moot toospräakjen, well wie aundasch sennen, well wie uk von dit scheenrikjende sennen, waut de Jeschenkja wieren, well wie von dit Wierook uk sennen, well wie uk daut ons Läwen, waut soon scheenet Jeroch haben, daut aundre woaren sajen, dis Mensch es bloos aundasch. Dis Mensch, dän hab ekj aul soo lang jeprooft, mol waut auntodoonen, un emma wada säajent hee mie. Well wie aundasch sennen. Oba weetst waut, wan du nich wadajebuaren best, dan kaust du daut nich. Soo, nu to eene Enlodunk well ekj die ut Hesekiel een Varsch sajen. Ut Hesekiel ut däm Oolen Tastament. Un dise Varsch 18 es een sea wieetvolla Varsch. Un dee sajcht: Hab ekj irjentwoo Jefaulen aun Doot de Gottloose, froagt Gott. Sajcht de Herr Gott: Nich väl mea doaraun, daut hee von siene Wäaj omdreit un läft. Nu sajcht hee, hee haft nich doa een Jefaulen aun. Oba hee haft een Jefaulen doaraun, daut du woascht omdreien von dän schlajchten Wajch un toom Läwen die woascht aundreien. 1. Timotäus Kapitel 2, Varsch 3 un 4 sajcht hee, daut es goot un daut es aunjenäm fa onsen Rada Gott, dee doa well, daut aule Menschen sellen jerat woaren un to de Woarheit komen. Best du aul to dise Woarheit jekomen? Woo deist du läwen? Well wie nich bloos sajen, wie sent Christen, well wie daut uk bewiesen, well wie daut uk loten rikjen, daut daut bie ons aundasch rikjt. Nich, wan jie woaren no ons komen, daut daut dan uk bloos no Jeschenkja rikjt, no de seet jebackte Kuaken un veleicht aules aundasch. Well wie daut loten, no daut Wuat Gottes eefach voll von daut sennen, daut dee sajen, hä, dit es hia aundasch bie dise Lied. Dise Lied, dee haben daut aundasch aus waut wie jewant sent. Daut see sajen, hia es waut Läwendjet, waut ekj uk well. Well wie vetalen von dise Scheenheit, waut Gott haft jedonen fa ons. Hee schekjt sienen Sän, om daut aul dee, dee aun am jleewen, daut eewje Läwen kjennen haben. 2. Petrus Kapitel 3, doa es en Varsch 9. Sea wieetvolla Varsch. Horch mol, waut dee sajcht. De Herr vetrakjt nich daut de Vespräakjungen, aus et atelje fa an vetrakjen achten. Aulsoo, eenje, dee jleewen, daut dee deit daut vetrakjen, daut sien Vespräakjen, daut hee woat komen toom tweeden Mol. Sonda hee es jeduldich jäajen junt, doa hee nich well, daut atelje veloaren gonen, sonda daut aule toom Omdenkjen, Buße komen. Best du aul toom Omdenkjen jekomen? Best du aul wadajebuaren? Deit dien Läwen uk aul daut scheene Jeroch jäwen, wua doa Vejäwnis es, wua doa dise Leew es, wua du soo nich ferchtst fa dän Doot? Hast du noch Angst fa stoawen? Dan well ekj die eene goode Norecht jäwen. Roop wäm aun von de Admins, roop mie wellich aun. Weetst waut, ekj well die dän Wajch noch eemol kloara vetalen, wan die daut noch nich kloa jenuach es. Woo du kaust gaunz Fräd un Freid haben, daut wan du woascht stoawen, daut du kaust dan met Jesus toop sennen. Ekj hab kjeene Angst fa stoawen. Ekj frei mie doatoo. Weetst du wuarom? Wan daut sajcht en 1. Johanes, Kapitel 4, Varsch 17 un 18, sajcht daut, daut de Leew drift de Angst rut. Opp Enjelsch sajcht dee cast out fear. Daut es aus met een Basketball-Bat, un dan deist du een Baul, du deist dän soo utholen, soo daut dee sea wiet gonen deit. Daut es waut daut sajcht, waut de Leew deit met de Angst fa dän Doot, fa dän Jerechtsdach. Wan du noch Angst hast, daut meent soo väl, daut du hast die veschuldicht ver Gott. Un daut haft een jieda eena, wäa noch nich wadajebuaren es. Un dan komen wie noch kort, wan wie wadajebuaren sent. Veleicht best du wadajebuaren, bloos best jefaulen. Veleicht best du en Sind jeroden. Nu well ekj die sajen, Gott leeft daut nich, dän Doot von een Sinda. Un du weetst nich, aus du woascht morjen stoawen. Du weetst nich, aus du woascht dise Doag erläwen, de heilje Doag, wua wie daut loten werkjlich heilje Doag sennen. Gott met junt, ekj well noch bäden. Heilja un jerajchta Gott, dankscheen fa dien Wuat jäwen. Dankscheen fa soon Unjascheet sennen en dise Welt. Dankscheen fa daut enne Städ daut eene Täne, wan ekj haud wäm eene Täne utjeduacht, daut dee mie uk mess, daut du sajchst, säajen leewa. Dankscheen fa dit. Ekj froag, daut du woascht een Unjascheet moaken dit Joa. Un daut de Menschen woaren han jeseenen, waut es Woarheit. Ekj pracha die hia aun. Halp, daut see woaren dise Woarheit erkjanen, daut de Woarheit an woat frie moaken von aul dise Jesazen, von aul dise nutzloose Dinja, waut kjeen Hoat fellen doonen. Kjeen Jeschenkj felt ons Hoat. Halp ons, daut wie woaren daut Jeschenkj aunnämen von die, daut du schekjst dienen Sän, dienen eensjen Sän, om to stoawen fa onse Sind. Hee veleet dise Harlichkjeit un kjeem hia en dise schwoare, schlajchte, schwiensche Welt nenn, om daut ekj un dise, wäa mie toohorcht, daut dee kjennen dise Fräd, dise Fräd han. Dankscheen. Ekj froag, daut du woascht wäm trakjen, daut du woascht noch mea sikj hanjäwen to die. En Jesus Nomen. Amen.